Lbaladiya n Bizakar, ula ssulṭa lmaḥalliya, ula kullu ma yusn ɣ lmuqal-ad. Rad sbrkɣ bahra inbgiwn-nneɣ ɛzzanin lli d-yuckan ɣ berra n lwaṭan. Ra kullu sbrkɣ inbgiwn lli d-yuckan. Tnmmirt bahra mqqurn i ṣṣaḥafa-nneɣ lli, acku ḥtta ṣṣaḥafa tga tabrat, yaɛni ṣṣaḥafa tga ḥtta nttat rrisala lli ittilin i bab lmihna, yaɛni ar dars tgga yat lamana. Ar kn snimmirɣ bahra, yaɛni ɣ mas lihtimam lli tfkam i tmazirt-nnun, d ttaqafa-nnun, yaɛni d tutlayt-nnun, neɣ d lluɣa-nnun, d ttaqalid-nnun, d tmyurin-nnun, kullu ɣwid ad igan lmalamiḥ n tmagit, neɣ d taglimt n tmagit. Acku taglimt s tmaziɣt tga lmalamiḥ. Llant kigan lmusṭalaḥat lli sul ur nesteɛmal, ɣanna f a ttiriɣ baɛḍ lmrrat ad tnuḍḍḥ zud iɣ tnnit tazafa, middn ur ssnn ma igan tazafa. Walakin tazafa iga-tt ljil, wanna mu tnnit ɣila ma igan tazafa, inna-yak lqern. Walakin lqern hati gis kraḍ lajyal, sul ciḍ n 10 isggwasen. Idan, ljil s tmaziɣt iga tazafa. Llan kigan n tɣawsiwin bac kafad kan middn lweqt lli tnnit kra n tɣawsa as tssn, iriɣ ad awn-iniɣ tanmmirt bahra mqqurn f ammas n udraw-nnun d udraw-nneɣ d udraw n wiyaḍ yaḍnin, ar nsnimmir bahra llejna lmunḍḍima. Lmihrajan-ad la istajaba lǧumhur dima. Iriɣ ad iniɣ tanmmirt bahra mqqurn i llejna lli ineḍḍmn lmihrajan-ad n Bizakar lli igan yan umussu nkki lli izwarn issfrḥ-iyi ɣ lmnṭaqa bikull ṣaraḥa. Ar snimmirɣ bahra middn lli yusnin, aylliɣ ibidd umussu-yad f iḍarn-ns, aylliɣ ad t-nsmuqqul ɣ uswir-ad lliɣ illa. Bla ckk, lmucaraka-nu ɣ ammas lmihrajan n Bizakar, frḥɣ sis bahra, as akk bahra frḥɣ lliɣ d ufiɣ, yaɛni, middn lmnṭaqa llan ɣ yan uswir mqqurn, liannahu ɣid iga yan lmakan, yat lmnṭaqa, yaɛni, lli ɣ llant kigan n tɣawsiwin lli s ur ixṣṣa ad tnt-nlaḥ, zud agraw n Belɣunja, zud, yaɛni, yan lɛadad n tɣawsiwin, aḥwac n tiddi n tmɣarin ɣaṣṣat laḥaɣ-t i iftar, ntmenna iɣ t-inna Ṛebbi d middn lmnṭaqa d ljemɛiyat, afad ad aɣ-d-ssurrin aḥwac n tiddi lli igan yat talluḥt igan ya salam, ur ẓḍarɣ as tt-uṣfɣ iɣ fell-as sawlɣ, walakin ra tt-uṣfɣ ɣ ayyun s iɣ d-iturri.